Twi naigira no tabuk ani. Sal kaham wngwi tongkha le, nobar rok phaiwi. Ha? Mai nanya hayo. Hello guys, jotono no lamsago ani tinini vlog o, vlog kwtalo. Tabuk da? Oh, nailaigina kheto nanya ma hajao gada ang. Buile tak se bor tongkho, ani khe tangna si wngwi tongkha sam achaiwi. Sal ekdom tongthok tok wngsuka. Mirik sab song bo dabo bai bona naibo. Jabra. O mayo. Nwng chwng ani bwsai bai kwnwi ma tanglainai. Hajira rok bajo no swngma nanai to. Tongthok tong suko. De ani khetoni pala. O ma sam achai suka, sam achai suka. Hugo. Pasta si tamwi tongkha. Ba tongkha tong suka. Ba mairok no ba nangbai jakha. Dobon dobon khai siblai. Ha? Eko goya munkha po. Miya thain chaswk chai thangkha ang. Ang kheto sara din nai. Eko goya munwi tongbaikha. Mai tangna somoi khe sat khe munai. Oh ho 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 ho. Oma kumun bile bo. Ma chumui naithokmani. Ani. Borok hai wng tongkha. Iko bo, iko bo. Bwkha bujiya o, ani dalani dala. Watwi phai tongkha, tini khe watwi bangkha chini yango kisa. Kheto thangma se khachigwi ma phaikha ekdom. Hok chakha tini watwi wamani bagwi. Baksa khe bagyo gwnang, ang khe bagyo se kwrwi kha. Watwi wai tongo tabuk. Bwlai chupur tongkha tini, aboni bagwi watwi phaikha hai se. Thanda wngsukha ang bo bokhorok tini suina mani. Rasi ranliya watwi manjakhe tei se si thangkha. Mai bonai rok le tongthotok wngkha nana. Nade kwchangma bwtwi thai tongkha hwnkhe. Mama achak song cha sukha na. Mama achak cha suko. Baigo gwnang kha bo. Jotono no lamsogo ani tini horni vlog o. Ang tabuk puri mui songnai. Puri mui, soyabin, kangrong, wathwi muya, alu, aswk rwnai. Moso kom khe rw. Ang mwnagano bazar guri thangjago. Yo, swkang bai khainai. Tini horo ang mai chaliya, puri khai chasinai. Mala bangmani mui. Mokol kotor ba ani basing tiyang khaisa bangmani. Bwtwi rwkha tabuk khe yang bwtwi obo phwrannai. Kisa ro muya rok tong bwla muna nango hai hinwi twi, hai hinwi twi kwbang khai rwi rwkha kutugwi tongkha. Yang khe chwng miya mela thang phuru o beli bini o pherejaknai hinkha hwnkhe kwbai maliya kaisa phano mane kaisa dukan se phalo do hinkhe ba omtwi hinkhe eko obo latha hinkha khe ekdom kwbangma hinkhe ba latha himwi tuphai phailaikha ta hinkha hwnkhe o pherejaknai hinkhe phatijak kaisa tongmani hinkhe tuphailiya chwng obo himwi pai tuphai de tuphai haikha hinkhe piyango se wngkha ma pherelaisio. Koita chwng ek dui tin pasta 10 plate. Abo chwng jono pasta chalainai, tini mai songliya ang. Kutugwi tongo, bwtwi tei kisa tongkho, bwtwi kisa kwran sisi khai songnai. Yang khe ruti pherai tongo, thok kisa kisa phulwi. Tini khe mai chalailiya chwng. Tungphla suka mamung songmani bo sele bwle. Ma nobar sibwi tongo. Ba thanda thanda. Thok kisa kisa chini thok kuphur paikha la hwnkha ba oro mui chama thok bai se ma khaisio. Ang ta kaisa koina muchungo. Ani video no skip rok ta khaidi, skip khaiyawi naidi, skip khaikha hwnkhe adang madang kunu saimanya wngo hwnkhe ba. Amtwi khe naima rok chaya, like kaisa ri ridi, naithok to naithok ya to. Chwng ba vlogger kotor buya hai khulukma ba kwtal kho achuk sibi siya hwnma hai. Siya no kwlaio ta. Nabo naijakya video rok bo kaham khai. Like bo kaisa rwdi, ta pokdi. Ano jotoni no skip rok khaiya ang video naikha hwnkhe full naio, like kaisa rwo, comment kaisa rwo. Abo hai. Ang je album phano wngthu, jesa phano wngthu, ang comment khaiya khe bwkha tosi tongthokya, like riya khe bwkha tosi tongthokya. Comment kaisa jesa khe phano ma rwo. Hai se ang jesa vlog ni phano ang comment riya hwnkhe bwkha swrangya. Ano bo ri ridi obo hai kheno comment kaisa rwkhaidi tei like kaisa ridi. Aswkno ta kuliko ani bag. Na naithoka ani bag eko. Chini Maharaja. Ang hamjago ani raja no. Nani chwla naithokmani. Torkari oise ekhon dakka dibo dakka. Jotono lamsogo ang tinini horni vlog o. Ang tabuk khe mui rok songbai kha. Hwnkhe tabuk ani bwsai khe roti seri tong. Eko chini bag kwtal. Tabuk ang abo bai se bazaro thangnai, logi logi twlangnai. Wansa rokno kiriya. Chini raja tongo ko. Hamjago ang bono. Chini raja bubagra no chwla bo naithok. Chwla bo mar khe se naithok ta. Sak bang rogo chibai ma riya phano photo o le ma rikhe ang bo motom khopsa. Ala bwswk chwla naithok. Bag kwtal eko. Bwkha bo kaham. Chini Tiprasa rok bwkha kaham ya diba? Bwkha onek kaham. Hai phano hamya khe hamya tongo. Hai phano besirbak bujiya borok rok hwnkhe bwkha hamya, hamya ta. Jara buji tongnai hwnkhe bwkha kaham. Borok bo kaham. La la. Tungphla suka. Tini khe ang nokno roti chai phunuknai horo. Ani kaisa video phai tongo kwtal. Ang obo tabuk saya norokno challenge video. Abo ani bachwi bai chanai. Abo tabuk saya. Ani yaguno swnamwi chanai. Naising tongdi, ani video kwtal phai tongo. Jotono no hor kaham, tata. Love you.